Nyoe khusus keupada geutanyoe nyang kader dakwah. Meunyoe teukeudi neutanyong kiban cara lé Abiya ngon 'oh watée tapakat ureuëng bagaih ija. Nyoe teumeurumpok ngon tapakat jak geutanyoe rot hana jeuet. Hana tapreh-preh jih kan. Poh padub lé jak, hai teungoh 8 nyoe ka mulai beuet. Awai dah gob. That treuk jeuet. Hai jeuet ti. Kan na kajak lé ka hék kubreng teuka kajak. Kajak ka jeuet keunoe lé kujak. Oh, watée ka lheueh tajak keunan ié, ka lheueh manoe, lheueh manoe, ka ipajoh bu, lheueh ipajoh bu, ka gadôh lom keu ié. Teuka deuh, teuka empat lom keu ié, ka gadôh pakai api peugah. Ka lheueh buka poh 11, kiban taneuk jak lom. Nyang taneuk peugah hai teuh meutamah ngon. Kiban cara geutanyoe teuh tapeubuet-buet nyoe bagaih meutamah ngon. Bék dudoe soe teuh tabeuet. Beubagaih laju trok ureuëng, 'oh watée tapakat jak ureuëng, beubék le that tapakat, beuramé ureuëng jak tapakat sigoe, beuna ureuëng jak meusaboh mantong. Nyan kiban cara tapeugah beuija, oh na cara. Lam Quran. Nyan tanyoe pedoman keudeh. Hanya tatimang tapeujak bacut-bacut. Dalam Al-Quran, Allah Taala neupeugah teuntang gambaran peujuangan Nabi Muhammad 'oh watée Yaumul Fathul Makki. Uroe Nabi Muhammad geupeutaklok, geupeumeunang kota Meukah. Tanyoe tateupeue dalam seujarah watée Nabi geudakwah di Meukah, dipicrok lé awak Meukah sampoe geuplueng u Madinah. Teungoh malam Nabi payah neuteubiet trok bak aneuëk manyak mirah nyang mak ngon yah ka geutamong dalam Islam, diuse lé awak Meukah. 13 thon Nabi geudakwah di Meukah, 700 droe ureuëng teurimong Islam. Nyang na seulamat dalam peurjalanan musafir Nabi hijrah, 700 droe leubeh ureuëng meunan dalam seujarah. Padum thon geudakwah Rasulullah di Meukah? 13 thon geudakwah, 700 droe leubeh bacut nyan ka rhoh aneuëk miet lam kawan. Beda deungon trok u Madinah. Seuteulah Nabi trok u Madinah, berbondong-bondong, berduyun-duyun, bahkan ureuëng Madinah sendiri, ureuëng Madinah sendiri, ureuëng nyan hana payah geupakat di Nabi, langsong geujak teurimong Rasulullah seucara sukarela. Awak Yaman, ubena ureuëng nyang na dalam nanggroe Yaman, inong dan agam, masuk Islam seucara sukarela tanpa ada peperangan. Trok keupala suku dari Yaman, geujak meurumpok deungon Rasulullah, geujak peugah bak Nabi, "Kamoe ka meutamong dalam Islam, wahai Muhammad, ajari kami untuk beriman." Nyan keujadian trok u Madinah. Yang menjadi pertanyaan, kenapa di Mekah tidak ada demikian, pakon trok u Madinah ka lagée nyan? Watée di Meukah, teungku kan, na ureuëng nyang ka geutamong dalam Islam geuandalkan keukuatan keuluwarga, kon Rasulullah. Ureuëng laén geuandalkan keukuatan keuluwarga. Hana peue-peue. Alah nyan hana masalah, aneuëk keumuen geutanyoe nyang singoh tapakat, singoh iték. Hana payah meuteumakarat pih. Meunan-meunan lah berbandingan. Dudoe-dudoe ka kon meunan. Ka payah teubiet. Nyang taneuk peugah, watée Nabi geuwoe dari Madinah, hana kureueng teuntra Rasulullah 10.000 droe. 10.000 droe ureuëng geupuwoe lé Nabi dari Madinah u Meukah. Ibeudôh abée bak jalan, lagée asab tateuk jumpung padé. Nyan ban meukupong abée, jak data ureuëng. Nyang jak ngon guda, jak ngon guda, nyang jak ngon tapak, jak ngon tapak, ureuëng bajée putéh mandum, peudeueng dua krek sapo bak kieng, panah bak bahu, tombak bak jaroe. Gagah-gagah that teuntra Rasulullah. Nyang peureuté Saidina Umar, Saidina Ali meulimpah grong-grong ureuëng. Jak ilikot Rasulullah, Rasulullah jak ikot. Nyan bak babah geuh sira geuwoe, sira geujak u Madinah, sira geuwoe Meukah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Geutakbir, geutahmid, geutasbih. Jak hana teurasa trok Meukah. Watée ka trok bak peubatasan Meukah, hana ureuëng di Meukah nyang hana yum. Putéh. Nyan siteuntang mata 10.000 droe deuh ureuëng putéh mandum. Peudeueng bak kieng dua krek, dua krek sapo. Kon sigam bangai mat peudeueng. Saidina Umar. Saidina Umar teuka jameun ka geusurak. Kèe nyang modern-modern kah saboh gampông ka preh. Rot nan kujak teumalam, na teungoh beungoh rot nan kujak, bèk kujak malam lagi kuthon. Teungoh beungoh kujak ka preh meunyoe peureulèe yatim aneuk keuh. Nyang gampông-gampông Nabi Muhammad teuka jak Saidina Umar. Meunan geujak jak uroe geupeugah lom umat, "Thon na preh lôn, ka peugah ngon ngon ideh ka preh." Bèk kamé aneuk keu cukoi klik hana meusaboh. Hana saboh jeuet. Teuma sidroe awak sagai nyang meunan. Watèe Nabi ka trok u Meukah, ibeudôh ureueng Meukah jak jok droe bak Rasulullah. Geukheun dalam Al-Quran, "Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Singkat that, mudah that rupanya. Apabila telah datang pertolongan Allah, maka kalian akan melihat manusia yang akan masuk dalam Islam. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillah. Meunyoe ka trok pertolongan Allah, droeneuh akan kalon, wahai hamba Lôn, gata akan melihat, kalau pertolongan-Ku telah Aku sampaikan kepada kalian, kalau pertolongan Tuhan telah turun kepada kalian, kalian akan melihat. Wa ra'aitan nas, kalian akan melihat manusia. Yadkhuluna fi dinillah, mereka menerima untuk menerima agama Allah. Mereka akan masuk menerima Islam afwaja. Kon sidroe, kon dua droe, kon 20 droe, kon 30 droe, kon 100 droe. Afwaja, meugampông-gampông. Meunyoe ka trok pertolongan Allah, nyan tukang seutôt, ureueng nyang tukang pakat, nyoe uroe nyoe tapakat, hai jak tajak beuet, jak tajak beuet, jak tajak beuet, jak taibadat, jak pulan, jak pulen. Bèk lé tapeugah gob syara ma teuh hai peuté. Peugah udub lom beutôi. Ikheun geutanyoe barang-barang kapeue lom. Ilawan teuh. Pakon? Gohlom trok pertolongan Allah. Man pajan trok pertolongan Allah Taala nyan? Akan trok, tapi na syarat. Kiban syarat jih? Nyoe keuh nyoe nyang payah tateumiké lé geutanyoe nyang teungoh tagrak teuh. Cara tateumiké ramé-ramé. Artinya kita akan berusaha untuk bisa demikian. Walaupun tak sempurna, tetapi kita termasuk dalam kehidupan ureueng nyan. Nan dong, nyoe tanyoe nyang na nyoe dayah Anwarul Munawarah kiban cara ubagah ramé ngon. Nyan teuh bilék nyan meubunoh ju ureueng. Ngat mangat tameuduek-duek watèe ka ramé tanyoe ka seunang teuh. Kiban cara ngat trok ngon. Nyoe geutanyoe nyang ka rôh dalam kawan ureueng peutimang agama Allah, maka syarat ngat bagah trok ngon, fasabbih bihamdi rabbika. Teruslah bertasbih, memuja dan memuji Allah. Nyang keuneuk peugah putra, bèk na keusombongan. Nyoe khusus keu ureueng droen nyang TKD-TKD. Nyoe ureueng droen teungoh neujak, bèk sombong. Bèk tajak peugah nyoe lôn ka bèrèh, nyoe lôn ka kutobat, lôn ka pulan, lôn ka pulen, lôn ka jroh, lôn meunoe, lôn meudéh. Sehingga lé geutanyoe na rasa ta'ajub, na ria, na takabur, na iri, na dengki dalam até tanyoe. Seulama gohlom gleh até geutanyoe keupada Allah, maka jangan pernah bermimpi akan ada pertolongan Allah. Tapreh-preh na geutulông tan. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Artinya bertasbihlah kepada Allah. Artinya takdiskan Allah. Kiban cara tatakdiskan Allah? Bèk lé syarikat kepada Allah nyang na bak geutanyoe. Bèk tapeusyarikat lé Allah. Artinya nyang ngat jangan mengandalkan dirimu, jangan mengandalkan apapun yang engkau miliki selain daripada Allah. Sehingga geutanyoe payah tabeuet tauhid dasar. Nyoe meunyoe ureueng droen TKD nyang ka neujak malam nyoe, nyoe hana ureueng nyang tapakat-pakat. Meunyoe ureueng nyang ban-ban bergabung, nyoe tanyoe akan tapeugah pengajian secara umum. Artinya tapakat ilèe untuk geuteurimong. Nyoe lagèe nyoe TKD, bèk ya ureueng. Bèk ipike lé ureueng nyang tapakat jak TKD na Samadiyah tadi bèk ya. Peubuet lé bak TKD nyan na Samadiyah, padum geu, lhèe geu palek bong tabak, ka jak kah ju. Nanti kami duduk nan mumang ku. Ha, bèk tapeuyö ureueng. Jak aju ilèe. Kiban nyang item jak, asai beu item jak. Hana item pakai ija krong, ngon luwa puntong jeuet. Ilôn nyang item jak beuet ngon kolor jeuet jak. Nyang penting beu jak beuet ilèe. Hana kuyue treun ureueng teubalèe tu. Nyang ilôn teuh lôn pudeb-pudeb beuet jameun di Jeunieb, beuet aneuk muda, beuet aneuk muda malam minggu. Ha, macam modern ureueng beuet. Na tato bak bahô, han kuyue thom, kuyue beudeuh, kuyue lipat sampai bajèe lom. Beudeuh jih preman. Peuleumah-peuleumah lom bak ureueng, na tato jih. Puhuk. Bak meunan keudéh, bèk tayue ahli bak meunan keudéh. Ithok luwa beukah, bah beukah hai keudéh. Mi hana gak beukah tajok sikin lom. Pun reugoe tanyoe reugoe droe. Hana maya, hana irumpok manoe, kau goe wih peureulèe bajèe beukah hai. Daripada trok balèe ya bloe ibah ngen, bak tanyoe mumpung jam tareugoe tanyoe lah. Bah meunan hai keudéh. Singoh mubah keudroe. Watèe ka jiteupeue huköm mubah keudroe. Geuwasiet bak lôn watèe lôn ban-ban lôn neuk woe, gohlom lôn woe mantong mudi. Ha, watèe ban-ban neuk meukeuluwarga watèe nyan, cok keuseumpatan ya lakèe idin. Jak lakèe idin bak gurèe-gurèe, teumasok lôn jak keudéh u Langkawi bak Abu Langkawi. Karena na tinggai lôn i Langkawi watèe nyan na 1 thôn 2 thôn, watèe geu-BKU di Langkawi, seumeubeuet idéh Langkawi, geukirém gurèe dari Mudi, teumasok gurèe nyang geukirém nyan droe lokal lôn. Watèe lakèe idin bak Abu, neukheun lé Abu, tanyoe dalam udép nyoe, tanyoe nyang ka lheueh tajak beuet, nyang ka lheueh tabeuet siat sapo, bak geutanyoe barangkasoe na geubri ileumèe lé Allah Taala dua macam. Na ileumèe syariat, na ileumèe hikmah, na peugah lé Abu. Ileumèe syariat nyan lagèe méuh, ileumèe hikmah lagèe intan. Bak gata juga na ileumèe nyan, bak gata na méuh. Hai aneuk meutuwah, lôn peugah bak gata, bèk tacok méuh tajak ikat bak takue asèe. Nyan han meuhai lé méuh nyan karena ikira lé ureueng ka meunajih. Dan bak gata aneuk meutuwah na ileumèe, na intan bak gata, na beurlian bak gata. Bèk tacok beurlian nyan tapasoe lam babah bui. Meunajih hana soe nyang kalon lé. Lôn kheun lôn, hana muphom Abu, Abu peugah gena nyang kurang deungoe lôn. Hai nyang geupeugah, méuh ikat bak takue asèe. Intan culok lam babah bui kan payah taklok kamoe lom limong phom. Dayah lom bak Abu, nyang maksud Abu neupeugah peue? Meunoe. Tapeugah huköm bak ureueng nyang kon, tapeugah huköm keu ureueng kalon keuadaan ureueng nyan peue teungoh jipeubuet. Meunyoe jih teungoh ilawan Allah, nyan bèk tapeusah huköm Allah Taala bak jih. Pakon? Ilawan geutanyoe, ilawan Allah, ikubah huköm agama. Cuntoh, Abu, bèk kajak peugah hareuem bloe buntut bak ureueng peutreun aré paih. Ureueng ka lheueh geubloe buntut, teungoh geupeutreun-peutreun, teuleumboi teubiet, geubloe dua sa, teubiet dua-dua. Geubloe dua lhèe, teubiet dua sa. Hana jiôh-jiôh ithèe, sineuk-neuk saho ithèe. Nyan hana geuthèe ureueng bloe buntut. Sineuk-neuk ithèe nyang ka igoe, sineuk-neuk gadôh, nyan hana geuthèe. Mangat that, sineuk, sineuk ithèe. Nyoe tabloe ikeue nyoe, nyoe han ithèe lé. Geubloe ukeue, hana ithèe ukeue, ithèe u likot, sineuk ithèe. Nah, geubloe angka tembak, itu pih angka tret. Nyan keuh nyan buet ureueng nyan. Tabeudôh geutanyoe tajak peugah bak ureueng bloe buntut, hareuem buntut. Tanyoe tateupeue huköm, bloe buntut hareuem. Takheun treuk hai hanjeuet bloe buntut hareuem. Geungieng lé geutanyoe. Pak kampung droeneuh. Ipulang, hai, meunoe ju, ka hareuem nyang droen peugah ka beutôi. Bak droen na lumpoe tiga-tiga tabloe. Nyan ka ulok. Ipulok huköm Allah Taala. Hana peugah. Pajan tapeugah huköm hareuem bloe buntut bak geuh nyan? Watèe ka talo. Ka lheueh geubloe, hana keunong, ka tahe geuh. Ha, baru tapeugah. Nyan kadang geupeutih, kadang han. Óh lheueh nyan bèk tapeugah ileumèe hikmah bak ureueng hana turi Allah. Teuh peugah ileumèe hikmah bak ureueng hana turi Allah. Bak ureueng nyang hana meutauhid, bak ureueng nyang hana istiqamah di ateueh peubuat meulakukan ibadat. Nyan bèk tapeugah na keuraman ngon. Ipeugah tanyoe tinggi. Hana peugah ileumèe hikmah nyan na. Maka lé geutanyoe bak teungoh tajak beuet nyoe, teungoh tapeuudép agama Allah Taala, nyang paleng peunteng bak geutanyoe ureueng nyang peuudép TKD, istiqamah di dalam beribadat. Bèk sombong. Bèk meuteu'oh tanyoe ka göt that, hana nggo. Fasabbih bihamdi rabbika. Istighfar, tasbihlah kepada Allah. Takdis Allah, bèk tapeusyarikat Allah. Wa bihamdi, pujolah Allah. Artinya syukuri di ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah. Nyan keuh nyan nyang geuajari lé Nabi Muhammad kepada para sahabat. Geudakwah lé Nabi, geupeugah, geupeugah, geupeugah bacut-bacut. Akhirnya para sahabat penuh dengan ilmu hikmah. Tugas geutanyoe selanjutnya apa? Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Watèe tanyoe ka ék taibadat, watèe geutanyoe ka ék tasyukuri nikmat bacut-bacut, watèe geutanyoe hana lé taharap that daripada keuhasilan dunia, geutanyoe hana tapeusyarikat lé Allah, baik dengan perbuatan, perkataan dan lain sebagainya. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bèk tapike droe teuh hana desya, mandum tanyoe na desya. Teruslah beristighfar. Beuna tabaca istighfar siuroe simalam meusiribèe goe paleng dit, bacut-bacut. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ie seumayang beuna sabe. Nyan meunyoe ék tapeutheun nyan nunggu peureuté. Lagèe Nabi geupakat ureueng Meukah tamong Islam, cuman geupakat lé Nabi. Nyan teuh Nabi ka trok geuwoe Meukah, ureueng Meukah iteubiet jak peugah bak Rasulullah, "Muhammad, ka peutamong lôn lam Islam." Meusineuk darah teungku hana rô di tanoh. Peudeueng dua krek bak keuieng, meusikrek hana iteubiet lam sarong. Aneuk panah bak bahô peunoh. dalam plôk aneuk panah, bak bahô para sahabat, dalam raga nyan peunoh aneuk panah. Meusineuk aneuk panah hana jiteubiet bak mai. Meusikrek lumbeng hana glah bak jaroe sahabat. Meusikrek peudeueng hana jiteubiet dalam sarong. Tapi ureuëng tamong Islam teungku han ék bileueng. Afwaja. Ban saboh kota Mekah, ubena ureuëng nyang jameun benci kepada Rasulullah, mereka mengucapkan masuk dalam Islam secara sukarela. Pajan kejadian nyan? Watée ikhlas dalam melakukan perjuangan. Akan trok. Hai lé lôn kalon nyoe pengalaman.